bakalan buat dance tutorial seperti biasa. Sekarang aku bakalan buat dance tutorial dari UNFORGIVEN. Unforgiven. Langsung aja, go. Hey. Oke, kita langsung aja ke tutorialnya. Jadi pose pertama harus sengaja kaki kirinya aku lurusin karena biar gampang bunganya. Oke. Jadi mulai dari sini. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 and 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 and 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tak. Itu start pertama. Coba kita ulang pelan-pelan. Pertama 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 and 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 and 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Mundur. Lanjut ke part kedua. Mundur. 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 and 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 and 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ulang dari part kedua. Itu dari 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 and 1, 2, 3, 4, 5. Bahunya ke belakang, ke kiri putarnya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 and 7, 8 and 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Oke, ulang dari part kedua. Jadi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 and 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 and 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 and part ketiga. Part ketiga. Hop. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 and 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Baru lanjut hop. Kayak gitu, oke? Ulang di part ketiga. Hop. Ngangkut. Turun. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Turun. Ini part keempat. Part selanjutnya. Hop. 1, 2, up. 1 and 2. Putar. Loncat. Bangun. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Lanjut. 1, 2, hop. 3, 4, 5, 6. Dari sini baru geraknya. Nah, kayak gitu. Oke, ulang. Dari part jatuh. Hop, ini. 1,
1, tarik, hap, badannya hap, maju, one, tutup, hap, hap, and one, tutup, putar, hap, bangun, terus 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 5, 6, 7, 8. Dari sini baru keratnya. Keratnya 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ulang. Dari keratnya 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. And 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, putar 7, 8. Lagi sama, ulangi gerakannya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 7, 8. 1, 2, 3, and 4, 5, 6, 7, 8. Selesai. Jadi, kita pulang dari kelasnya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. And 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. And loncat, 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 loncat. And 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. And 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. And 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Oke, selesai. Semoga tutorial ini membantu. See you next video. Bye bye.